Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. UCR, United Council of Rohingya Group or Rohingya báiyain, bála asó buli acá gorómor. Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakkók. Beci lamba thaimor kessú lamba kilip ókkol, mocwara ókkol no lamaidde. Aijja ekkán kilip lamaito mone hoór, kessú lamba óile fúniba dire. Eçé ziín soler, gurup ibát, oinno oinno gurupot ziín soler eriya. Eçé nam ekkán aiyér, Moloi Soidullah hoiyóre, kessúye moloi hoór, kessúye mastor hoór. Asóle duni partor elóm asé ibátte. Moloi Soidullah hoóde ibáre añára zeduggúne niki dhoilla bodhoilla hoóidde asé eriya. Za buzí faijjí hotá ínottú, Moloi Soidullah hoóde íba kemor mazé fañszoinna lidar baiccé dé eçé íba eggúa foila nombor uggúa. Éilla. Toi Moloi Soidullah íba keéngorí aiccé dé zaga yíanot. Fal mari, fal mari, hokkán aní hoiyúm diriya. Ziíne niki nobuzíyore fal maróra. Boddai ekká hoór, aññí yó hoói, yían aññí yó hoói hoódde eriya. Lekin buzá foribó. Buzá foredde ki, zibá Moloi Soidullare hoódde asé, UCR zibá boinné Bangladecór kemottú UCR eriya gurup ibár namot, nam yían endilla ya. Ibá ene mela maijjár mazé boinné dé noó. Añáráttu buzá foredde UCR zibá asé, Bangladecór mazé zibá boinné kemottú, kemor bút loi uiththé dé, pablikor bút loi, dec ziyánor mazé asé, dec ziyáne sáñt diya foré diyóre pablikor bút loi ítarare yían aní diyé dé. Har bút loi? Pablikor bút loi. Ar añára ziín matirá, iín baár decóttu matidde, aññí lóti loi cúru gorí eriya. Éçe bútore kessúye iín túramura sanedde óibo, nomater. Kiyólla koumor hálot sai nomatedde. Ehón social mediar mazé diyan ekkán mesal golai diya. 9 October baade lóti ARSA-lla zeduggúne awaz diyé, beca beci cúkuriya. Zeddúr golot ARSA-r uore oinno oinno ARSA-re nosaá de ítara fit gorí faijjé, iín añára social mediar mazé nozaníyore age mate onor dara ARSA-r uore golottán beci fit gorí faijjé. Kiyólla? Ze fate ARSA kuwalai ARSA-r hemayotor mazé gail diyé dé, ARSA-r hemayotor mazé dhoilla bodhoilla domki diyé dé, domki íba loi ARSA-r uore fit óibo. Kiyólla ARSA kuwalai dedde. Kemor mazé yar age zibá Moloi Soidullah tarar giya boinniya, íba bonibar age ítara siyasot gorédde, Ruáingalla kessú mater tatedde, Moloi Soidullah tara aijja noó. Deriyór. Mata iíne ham no óiye de kiyólla? Éçe registar ók ar noók, uitoggúa party, uitoggúa organization hoiyóre ítiyo Ruáingalla ham gorór hoór koume eddur forok gorí nofarúa. Matille mater. Zeén niki ARSA-r hemayotdar kuwalaiyóre ARSA-lla maitté kessú hom mate faida óiye de asé. Kiyólla hókkan dahái diyé ARSA hakikot diyan. Kessúye kontrolor baáre zaiyóre de asé laha maijjúa. Domki diyé, dhoilla bodhoilla goijjé ARSA-r namot eriya. Te iín har uore fit óiye? ARSA-r uore fit óiye. ARSA-r manúic endilla de niki hoi, kessúye hóram nozore sai ediyó asé uá. Te saibá loi ki ham óiye né, éllakka hotá asé. Ítara saá loi ki Arkanor ham tíya né no tíya, no tíyaibo yó. Arkanor ham solat táibo. Lekin ehón UCR zibá asé, íbar mazé fañssúa lidar tuille de, fañssúa éçe bútor Moloi Soidullah yó eriya. Éçe Moloi Soidullare ekká beci target gorér uá. Kiyólla buzí faijjí de hon hotágan, íba alor elan, ARSA-r dara Arkanor ham óibo, ARSA-r namká no lo. Éilla hoiyóre hodún sual foida ódde asé maincóttiya. Toi aññí ítararé hoiyúm de, kessú am pablik loi, zibá muúntu manúic aiyé, íba loi bec kom ói zagói. Sóidulla tará yar age guzoijjíl, maittíl, matar de guzora uggúa riya. Mata íba cúndor lokob, guzora íba, óde óde duniyan ekkán óile guzora hoilé íba ekkán giyami fúnte ekkán nafosón lage de éndilla eriya. Ze tará ze zubanot buzó riya, ze óile Moulovi Sóidullar attack gorí añára ki gorí faijjum de? Aññí tuñí ziín zedukkúne hoóir riya, ítara Mogor dalal ó hoóir, ítara eén koumoré tobá goittó uiththó diyé hoóir. Lekin yar age zibá guzori giyé thaimor mazé ARSA hoi hoi kemottú cóñçottú loti dhoór foijjonto dóijjil falla. Aijjó ziyólot nóni. Toi yaka noór. Kessú Ruáingaré ze zagat aiyóre añára sára loiyí, zaga yiánottú kessú Ruáingaré ettefak óibolla rasta gorí diyé. Yáni sáñt diyé dóro né. Zeén niki hár niusor mazé Mog bagi terrorist zibá asé, íbaye Bangladecór border guard ókkole ARSAre sáñt diyé hoi nius hodin banara. Toi Bangladec yíanor mazé ki gorér? Inkar gorér, kiyólla añára kiyólla sáñt di, kiyólla duniyai mana di yían. Lekin hemayot to gorér, hemayot no táito aijja ARSA hoi kemottú manúic zibá dóra uçí giyé goi, íba uiththé keéngorí, bafi soónne, bafi saá foribó. Te ebela goórmente zodi Ruáingaré ettefak óibolla rasta yían gorí no dedde óite gile, íba ettefak ói keéngorí faijje, éçe bútore Ruáinga táibo. Ruáinga táibo, íba muúntu nuaibó. Éilla hodún Ruáinga maar fuain asé. Ín no siníba, bicí meénnot gorá foribó ín sintí. Kiyólla, ítara duniyair muúntu nuaibó. Duniyair muúntu aiyón nan bála noó. Hodí ham asé dé, Moulovi Sóidullar hotár mazé ziín niki thék feñçó odda asé yá. Zedukkúne feñçór, ki buzí feñçór, ki no buzí feñçór, Allahu alom. Boddaiyó ke mate na, aiyó mati ana no, yían endilla no. UCR zibá asé, íba registar óiya, registar óiye Bangladecór mazé. Íbaye ki goríbo dé, Ruáingar repatriationor babote ham gorá foillé team íbaré tuaibó dé, zedukkún team táibo tók goi, zedukkúne goríbo hoi koumor support loibó lok goi, lekin íba registar óiya, oinno decóttu, honó decóttu delegation ókkol aiccé, haré tuaibó dé, UCR zibá registar goijjá asé, éçe hodún kanun ókkol leká asé, ítara UCR e ki goríbo dé yían. Mane, fal mari fal mari hoóiddiya, félai félaiya, mazóttu beggún ek caittá loti hoitó sailé goni goni clip bicí lamba ói zaibi. Aññí yián buzái saidde. Siyasotor mazé ailé añára einlla goijjúm, einlla hoiyóre elan gorí nofarí. Hotá buijjó né? Siyasot buzá foribó. Moulovi Sóidullare zodi dinbór galali goilleyó, Moulovi Sóidulla ziyót asé, yíyot pablikor bút loi óiye, íbare baáttu honikka lari nofaríba. Baáttu éçe fañszon ziín asé, oinno zonor hotá aññí nohoóir. Moulovi Sóidulla zibá asé, íbar hotá ekká bec hoó zar social mediat. Kiyólla íba main number one or mazé aiccé dé étolla. Tóile ebela Mog bagi zibá asé, yá Mog bagiré directly support goríbolla ejazot asé né Mog bagi terrorist? Nái. Tui ítarattú ULA eggúa asé né, íba duniyair world or mazé ki goríbo dé, lobby goríbo dé. Toi Tuemi Nainga yó dode ULA r bazá di, ULA yó íte, zibá terrorist Mog bagi asé, íba yó íte ítarar. Lekin alokká goijjé. Siyasotor mazé alok ówa fore. Lekin Tuemi Nainga ekká dunimikká hái mari farer, ítattú elóm asé dé tolla. Ítattú elóm asé. Kessú siyasotor part kélaite elóm ó lage. Añára ziín Ruáingga, añárar nan, añár nan hodún siyasot goríra. Ín WhatsApp or siyasot, ín honó decót nofoóñse, Ruáinggar góre góre uddú nofoóñse. WhatsApp or mazé 50 zon táile, éntu só zone nofúne. Añárar siyasot. Añí main ziyán buzáibolla goillílam, yían toóu nobuzáir, zibá Moulovi Sóidullare attack goróra. Ibá Moulovi Sóidulla zaga yíanot aiccé dé noó. Í meénnotor sáte aái faijjé dé. Giya goró na, eçé zibá tablet dilla eggúa duñredde asé yá. Íte yó honnó de édina gór fúijje de éçe, añára húzur sáb tará dhendhák bandhá ottú bodigard tákiyóre de asé. Duñredde noní, kiyólla ítattú thebletor foicá asé. Íte mosóit modarasar mazé thebletor foicá di farer, ítar fúañti bicí gomó noó, hórafó noó, normal mikká manúic ódde alem ulama bútore duñredde asé, kiyólla? Íte yó zubanottú Ruáinggalla ham gorídde hoó, ítar background áte sailé guzori giyé thaimor mazé íte foóila military governmentor thaimor mazé military tabbe. Ehónor thaimor mazé guzoijjé de Ruáinggare zulum goijjé thaimot Mog bagi, yá Mog bagir tabbe. Te ehón aiyóre íte teikka uggúa murhai gólai diyóre agagura duñri duñri keme keme WY beson jayes nái, córiyot duñrar íte yó. Éçe yó añárar moulovi sáb ókkole holla marer uwá. Te UCR zibá boinné, zibá Ruáinggar ham goríbolla, lidar uçíbolla sail, social media gorom óile íba óiye dé Dil Mahmudda, tablet biyari, criminal. Toi íte nuáiyoré moloi zibá Sóidulla hoilé hoó, moloi hoilé hoó, mastor hoilé hoó, íba aiccé dé, íbar honó kudurut nái, íba pablikor support loi, ziyántu boinné, kemolla boinné dé ítara, Ruáinggalla boinné dé, Ériyar ziín niki kemor mazé ARSA hoi hoi dóri felaitó, yá nodórer, gobormente nodórer dé eriya. Tui ítarar hámaka kessú ne kessú táa foribó falla hoi, zehónot yían ana foribó tó bodda ól. Ziíne attack goróra. Kiyólla añárar ARSA hoi kiyá nam no loi, hoódde hodún nái yá. Na, na. ARSA hoi nam loi no fari. Ére zibá uggúa moloi ókkolor mesal dere, moloi uggúa thong bañdíyoré nasibó, ARSA hoi guzoribó, íba loi íba loi bec kom. Aññí hotá yíanor cúruttu yó hoiyí, mazottu yó hoóir. Zibá siyasotor mazé aizaibo duniyair honó uggúa delegation loi lead goríbo, guide goríbo, dol óibo, honó uggúa organization aiccé íba loi matibólla zaibo, íin siyasotor part ot goli zagói manúic íin, register óile. Manúic íine hoi no fare. Kiyólla ítarattú kanun asé. Íba banaiyé dé hodún kanun asé. Dec ziyánor mazé aiyóre boinné, dec ziyáne sáñt der, bútoijja am ká di no farer, dec yíanoré dóribolla yó asé toó, tuáñra golot maincóre sáñt der hoiyóre Bangladecóre zeén niki Mog bagiye lekér. Tuáñra ARSAre sáñt dóre hoi, buzí farór né hoó zaniya. Toi moloi íbaye thong bañdí guzoredde íba uggúa moloi sáb, íba jehátor babote guzori faribó. Moloi Sóidulla, mastor Sóidulla zibá hoór íba guzori no faribó. Íba guzori no faribó. Yían añár buzá. Íbar fúañti bicí bála bála Ruáingar bála bála danicwar ókkol asé dé óibo, Allaye kobul goijjé dé tolla, íba zaga yían zai faijjé dé yían dóro na. Íbare beggúne ki dei faribó bóle hotá asé né, lekin íbare honikka kessú lariyó no faribó, gail di faribá. Kiyólla íbar pablikor bút loiyóre aiccé dé. Pablikor bút loiyóre aiccé dé. Gobormente sáñt diyé dé ettefak óibolla tolla faijjé dé. Hotá direct hoi no faridde eriya. Buzá zar no hoó zaniya. Íbar fúañti bála bála danicwar ókkol asé. Attack no goijjó, attack no goijjó, boddaye ké attack goré, aññí attack gorí hoiyóre attack no goijjó. Attack goríyóre kessú no óibo, goríyo no faribá. Zaá gorá forer kemottú gorí faribó dé, saidé kemottú honnán asé dé. UCR zibá asíya, íbare kemottú attack gorá foribó. Yían loibó dé, baáttu attack goillé no loibó. Ar kemottú register ói uggúa giyaré attack gorí no faré. Íbar uore ki asé uá? Huddutor baáre gile íbar uore dórar asé. Baáttu ziín hoóire añára ekká hom gorí félai, hoóiyoré kessú noóibo. Hoóiyoré kessú noóibo. Toi kemor mazé ziín niki dillár loi miliyóre añárár furan furan bura foijja ziín niki activist ókkol activity gorédde asé, ítara zaga yían hái felto sail. Yían háito bóli haré hoitá de. Moloi Sóidulla tará ziyánor mazé aiccé, zaga yíanor mazé baáre oinno decór mazé citizen faiyóre Ruáingar leader, activist ókkole ítara zaga yían háito sail, háito sail, goittó sail. Yían kobul nóoiyo de, tuáñra baár decót tái Ruáingar ham gorí nofaribá, Ruáingar ham gorí óile kemottú gorá foribó hoi, dec ziyánor mazé asé, yíane sáñt diyérar ham ín óiye de, buzí faijjó né? Ín Moloi Sóidullare etek goródde no, dec ziyáne sára diyé yíanore etek goródde, tuáñra baittar mazé yían hoiyúm.